يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين. فاتحة على حضرة حبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته أجمعين من الخلفاء الراشدين سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله تعالى عنهم وعلى بقية الصحابة والتابعين وتابعي التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وإلى أرواح مشايخنا وأساتذتنا ومعلمنا وآبائنا وأمهاتنا ووالدنا وقرابنا من جميع أخواننا المسلمين والمسلمات خصوصا المؤلف هذا الكتاب الشيخ عبد القادر بن عبد المطلب المندلي وجميع مشايخنا وأساتذتنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أن الله تعالى يتغشاهم من رحمة المغفرة ويعلي درجاتهم بالجنة وأن الله تعالى ينفعنا من بركاتهم وخصوصياتهم وعلومهم وأنوارهم وأسرارهم أن الله تعالى يرزقنا الفتوح والمنوح والرسوخ وتوبة النصوح وصلاح شأن ظاهرا وباطنا في الدين والدنيا والآخرة أن الله يشفي رضانا ويؤلف بين قلوبنا ويصلح ذات بيننا وأن الله تعالى يغفر ذنوبنا وينور قلوبنا ويبسط أرزاقنا وأن يتوفانا بحسن الخاتمة على هذه النية وعلى ما نوى به سلفنا الصالح وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وأتباعه أجمعين إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد كل حرف كتب أو يكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين أما بعد. Jamaah Majelis Ta'lim Sabilal Muhtadin rahimakumullah wa hadakumullah. Wabil khusus yang kita muliakan, yang kita cintai, yang kita sayangi, al-mukarram wal muhtaram, yang dimuliakan oleh Allah dan Rasulnya, yaitu Al-Habib Husin bin Hasan Taufik Al-Idrus dari Jawa Timur. Tapi beliau sudah lawas beberapa domisili di Kalimantan Selatan. Jadi sidin amun dipandiri bahasa kita bisa aja. Cuma asli beliau ini orang Jawa Timur. Sidin Rancak datang ke sini. Alhamdulillah beberapa kali sudah datang ke sini. Ini mudah-mudahan dengan berkat kedatangan Habib berada di tempat kita ini akan menambah berkah majelis kita, akan menambah berkah daerah kita, akan menambah berkah kampung kita, wilayah kita dan sekitarnya. Karena apabila ada anak cucu Rasulullah nang hadir di tengah kita ini, Rasulullah pun umpat juga hadir. Nah itu. Maka Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim. Ulun kagenangan terus lawan ayat itu. Allah tidak akan menyiksa suatu kaum apabila di situ ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi kedatangan Habib luar biasa kita. Nah, kemudian kita meneruskan pelajaran kita. Halaman 125. Bab yang kedua pada menyatakan khauf, artinya takut akan Allah Ta'ala. Takut akan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ada ngarannya
di dalam ilmu tasawuf nang wajib kita miliki, sifat nang wajib kita miliki dalam pelajaran tasawuf nih, yaitu ngarannya khauf. Wajib kita berisian khauf nih, wajib. Apa arti khauf? Arti khauf ini ialah takut akan Allah Subhanahu wa taala. Wajib kita tak. Jadi apabila ada khauf di hati itu, berdosa orang tak, berdosa terus-terusan. Ketahui olehmu bahwasanya takut itu pedih hati. Takutan aja kita. Takut itu pedih hati dan sakit ia dengan sebab dibenci pada masa yang akan datang. Tunang takutannya kita lawan Allah Ta'ala nih. Kalau Allah muar lawan di kita, kalau Allah benci lawan kita. Nah, dan terkadang adalah takut itu karena dosa, dan terkadang ada ia karena mengenal sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi takut itu kadang-kadang akibat kita menggawi dosa, lalu mau takutan lawan Tuhan. Ada nih tak? Jadi amanya kada ada menggawi dosanya, kada takutan lawan Tuhan. Nah, ada kayak itu tak? Bila pak tagawi dosa, takutan lawan Tuhan. Mah bersih aku nih dimurkai Tuhan nih, bersih aku disiksa di neraka kanan nih. Nah, karena tagawi dosa hanya takutan lawan Tuhan. Tapi itu baik aja, kedua-duanya tuh baik, kedua-duanya baik. Nang takutan lawan Allah Ta'ala, bila inya mau tuh orang tuh mau takutan lawan Allah Ta'ala, baik aja tak, baik aja tak. Sekalipun nang takutan tuh karena inya tagawi dosa, hanya takutan lawan Tuhan. Ketika inya kada menggawi dosa, ada takutannya lawan Tuhan. Nah tuh nang pertama tuh tingkat takutnya itu rendah tuh. Artinya nang tamasok tingkat khaufnya itu masih di tingkat nang rendah. Tapi sudah bagus saja, tapi baik aja sudah, masuk aja sudah. Batak tagawe nang kada baik nih, tagawe maksiat, nya takutan lawan Tuhan. Bak kada sembahyang parenya nih, contoh aja tah. Kada sembahyang, mah aku kata sembahyang hari ini tadi nang apa? Aku tadi mati bungul bala kada sembahyang. Halunya takutan lawan Tuhan. Kada mau taguringan lagi. Lantaran takutan kalau disiksa Tuhan lantaran kada sembahyang nih. Nah itu kan khauf warnanya. Berarti orang itu sudah ada beisi khauf. Nah amun kada ada sama sekali takutnya lawan Allah Ta'ala, iya nang kada ada sifat khauf di hatinya tak. Khauf itu bahasa Arab, bahasa kitanya takut, khauf lain. Nah khauf nang bahasa kita tuh khauf tuh kada rawai apa tah, pinyangat, khauf, bahaup ya. Nah itu pinyangat. Ada juga nang menyambut bahaup tuh bersamaan, ada juga lah. Kita bahaup najar. Nah artinya jaka kayak misalnya nang menaikakan nyiur, misalnya lawan ampun nyiur kada bisa menaik nyiur. Lalu ada orang nang bisa menaik nyiur, ujar nang ampun nyiur, naikakan nyiur ko tuh nah bahaup. Jadi ujar nang menaik nyiur, ayo akor aja bahaup. Arti bahaup tuh bersamaan. Jaka kayak misalnya nyiurnya kena dapat 4 buku, 2 biji seorang. Nah bakongse. Nah jakanya misalnya dapat 6 buku, 2 biji seorang. Nah itu bahaup ngarannya. Jadi ujar ampun nyiur. Tenah naikakan nyiur ko kita bahaup hakon lah, wah hakon bener. Ujar nang ampun, ujar nang menaikakan nyiur, bahaup hakon lah, wah akur bener. Ujar nang menaikakan, lalu naik sampai ke parak nyiurnya nget sangatnya oleh pinyangat. Sut bagalusut. Nah apa jar? Kalau disembetakan jar, ujar nang ampun nyiur sudah kupadahakan kalau bahaup tadi. Sudah aku padahakan jana ampun nyiur bahaup beja tuh lain haup tuh hindepot ngarannya nyirupanya bahasa kalau tuh hindepot. Nah
Talok kalua teh yang salah paham sudah dipadahkan deh na ampun nyior akon lah aja bahaup akon bener aja kada tahu pinyangat di atasnya untuk ada salah terus salah ngarannya salah kada mengerti bahasa jadi ujar Sayyidina Ali man jahila lugata man alima lugata qaumin nah salima an makrihim tuh Sayyidina Ali ini pada Tuan Habib nih mengatakan ujar Sayyidina Ali man alima lugata qaumin salima an makrihim kalau kita mengerti bahasa suatu bangsa maka kita akan selamat daripada tipuan mereka jadi harus bisa sedikit-sedikit bahasa sedikit-sedikit barang paham dah bahasa Cina bisa bahasa Madura bisa bahasa Belanda bisa kayak ulun nah bahasa Jepang bisa bahasa Belanda bisa Belanda nang bisa kada ulun kata beus bisa juga sedikit-sedikit luar biasa kalau Sayyidina Ali Rasulullah tuh sidin Rasulullah tah ada mungkin Habib nih tahu bala kisahnya Rasulullah tuh kalau pidato sidin di kabilah nang bahasa ini bahasa sini sidin pidato Rasulullah tuh lugat tamim lugat apa al akalunil baragis ada dalam kitab nahu tuh kalau Nabi itu ceramah di daerah kampung nang kabilah memakai bahasa akalunil baragis maka Nabi memakai bahasa itu sidin harat Rasulullah itu luar biasa jadi jakanya nang kita nih bapak pandir nang kayak itu orang kada tahu pada orang andang pandir di kandangan apang teh ajar aku tejanya terlambat datang ke sini teh sampai seikam tulak sudah ajar nah sangat orang bahas jorong kandangan sedang nah jadi kita kembali jadi arti khauf di sini takutan lawan siapa yang ditakutannya nang ditakutani itu Allah Ta'ala nah itu mesti kita ada baisian sifat itu jangan kada ada baisi sifat takutan lawan Allah Ta'ala jangan karena kalau kada ada baisi sifat takut lawan Allah Ta'ala itu berarti inya satu sifat nang mulia nang kada dimilikinya artinya inya ini kada mulia di sisi Tuhan dan inya ini dapat dosa terus-terusan amun kada ada sifat khauf kada ada sifat takut di hatinya itu ini mesti ada takut tadi jadi takut itu nang menyabapakan takut ada dua ujar Syekh Syekh Abdul Qadir bin Abdul apa nih nang pengarang kitab nih Syekh Abdul Qadir bin Abdul Muttalib Al-Mandili nih ujar siden nangaran takut itu ada dua terkadang adalah takut itu karena dosa dan terkadang ada ia karena mengenal sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala ada inya kada sarana menggawi dosa cuma terus-terusan takut lawan Tuhan contohnya nang kayak orang-orang wali itu inya nang menggawi dosa nang kada menggawi dosa tetapnya takutan lawan Tuhan inya lawan Allah nang takutan adapun nang la khaufun alaihim walahum yahzanun orang wali itu inya lawan makhluk inya kada mau duka cita masalah dunia inya kada mau takutan lawan makhluk nang ditakutan inya Allah Ta'ala nang diduka cita akannya masalah akhirat itu orang wali inya lah sekalipun kada menggawi dosa tetap takutan lawan Tuhan kalau gitu dan yang kedua ini lebih sempurna daripada yang pertama ya lah nah nyaman aja kita baca kitabnya nih nang kedua ini lebih sempurna daripada nang pertama inya takutan lawan Allah kada basalang tagawi dosa nang kada tagawi dosa kini tetap bataha benar takutan benar lawan Allah Ta'ala nang ditakutaninya kalau Allah murka nang ditakutaninya kalau seandainya Allah mencabut taufik hidayah lawan dinya ditakutaninya benar oleh orang wali nih
Nah, itu orang wali. Orang yang mengenal Allah tadi. Dan yang kedua ini lebih sempurna daripada yang pertama, karena bahwasanya orang yang mengenal akan Allah Subhanahu wa taala tak dapat tiada takut ia akan dia. Jadi semakin kenal lawan Allah taala, semakin makrifat lawan Allah taala, semakin takutan lawan Tuhan. Ada orang yang kada takutan lawan Tuhan tu inya kada kenal lawan Allah taala. Kada takutan lawan Allah taala inya kada kenal. Tahu Allah taala ada, tahu, tapi inya mengenalnya itu sesekadar sadadain itu aja, sakakadar itu aja. Kada mendalami nang kaya apa sang sebenarnya Allah Subhanahu wa taala. Nang kaya apa nang sebenarnya Allah Subhanahu wa taala. Allah itu Maha Pengampun, Allah taala itu Maha Pemaaf, Maha Rahman, Maha Rahim. Tapi jangan lupa Allah Subhanahu wa taala itu Syadidul Iqab. Allah itu adalah bersangatan menyiksa. Kalau menyiksa kada tanggung-tanggung. Innallaha ghafurur rahim. Ya Allah, di Quran Allah itu Maha Pengampun, Maha Kasih Sayang. Innallaha latifum bi'ibadih yarzuqu man yasha. Allah itu kasih sayang lawan hambanya, inya memberi rezeki kepada siapa yang dikehendakinya. Tapi jangan lupa, innallaha syadidul iqab. Jar orang belajar tajwid kalau itu kalah kubra ngarannya iqab. Jar kadang iqab. Iqab tu ngaran baju gamis. Artinya innallaha syadidul iqab, Allah itu bersangatan menyiksa. Bakumpul jin dan manusia, bakumpul malaikat-malaikat hendak menangati siksaan Allah, hendak menyabari supaya Allah jangan menyiksa. Tidak akan mampu kalau sudah Allah hendak menyiksa. Nauzubillahi min dzalik. Kalau sudah Allah nih hendak menyiksa, nang siapa aja kada kau menahan. Malaikat, jin, manusia bakumpul seberataan, makhluk-makhluk Allah nih menahan siksaan Allah kada mampu. Makanya rasul-rasul tu waktu di padang mahsyar atau karena wadinya babunyi rasul-rasul, nabi-nabi berataan. Nabi Adam, Nabi Musa, Nabi Ibrahim, kadang wadinya minta syafaat lawan Allah Ta'ala, kadang wadinya memberi syafaat nih lawan-lawan umat, kadang wadinya hanya Sayyidul Wujud Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam nang kawa meminta akan pertolongan lawan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, karena mereka itu takutan, merasa ada beisi kesalahan masing-masing. Ini nang ditakutan nih, enyer kita nih wani lawan Allah Ta'ala, bah jauh benar. Jangan hendak wani-wani. Jadi ada di sini nah rasa takutan lawan Tuhan. Amunnya kawan di nang pertama tuh kan sudah harat benar. Nang pertama bilangnya tagawi dosa aku nih berdosa nah. Aku nih tagawi maksiat nah. Lalu mapae nang apa ngarannya membalas gawian maksiat tenah lawan ibadat aja lagi tuh mengharapkan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Nabi Daud 40 tahun menangis ketakutan kalau disiksa oleh Allah Subhanahu wa taala, sampai Nabi Daud nih hirang di sini nih hirang di sini nah bekas lancuran banyu mata. Nabi Daud tuh hirang di sini daripada ketakutanan lawan Tuhan, bakas lancuran banyu mata. Nah apa kesalahan Nabi Daud mati ketakutanan lawan Tuhan? Nabi Daud merasa hianat lawan panglima uraya. Nabi Daud waktu berjalanan sidin pas berjalanan, kemudian
waktu Nabi Daud nih napa kalau wah ini belusokan ngarannya kan raja Nabi Daud tuh kala raja kala. Lalu Nabi Daud nih waktu berjalan, waktu belusukan berjalan mengontrol rakyat, taliat bibinian mandi nang saling bubungasan, sing bubungasan. Nah, kok kada bilanya mengisahkan itu, ya berhimat juga. Aman taliat lah bibinian nang cantik, mau belum lah kita. Aman nang taliat bibinian nang sangat cantik. Wah. Ya kalau Beb oreheng Habib luar biasa kayak mini guru lah. Ya sabar lagi sarawani mau umbaan nih. Lalu nih mali taliat aja kada basing haja nang mangjonoki kan taliat aja gop di sini. Nah, kan normal aja nih lalakian ya Allah. Lalu Nabi Daud tuh betakon siapa orang tuh kacangkah kawace kah tekan ya Allah santai aja kita kacangkah kawace kah artinya kacangkah kawaci kah hintalo kajak-kajaknya wahinin nih paham lah binian kada paham tuh maksudnya tuh bujangkah balaki kah balo kah nah kacangkah kawaci kah hintalo kah bujangkah balaki balo kah lagi sarwan nih makanya kamu jangan kada turun dari Jumat nih kamu nang itu pang taulih ilmu jadi ujar orang wahai Rasul wahai Tuan Rasul nih itu balake lakinya iya panglima perang pian panglima perang jaka kayu ini kan panglima TNI nang laki nih panglima TNI nang laki panglima perang pian oh cocok aja bungas bibiniannya nang laki panglima cocok aja jenderal nang laki jenderal nang bini das baru nulan nya mau pang cocok aja nah gitu tah nah itu hujan Nabi Daud habis saya kisah lalu kenapa pada suatu hari terjadi perang dikirimlah panglima Uraya tadi lalu panglima Uraya tewas di medan perang imbah tewas saja kita mati meninggal di medan perang imbah mati di medan perang lalu dikawini oleh Nabi Daud nang bini panglima tadi Nabi Daud imbah mengawini itu rasa bersalah rasa seolah-olah nih mengkhianati laki orang oh mungkin aku nih tersalah nih mengirim inya ke medan perang adakah hatiku nih hendak sekira inya mati bila inya mati kena nang bini kutotoy itu dah padahal kada Nabi Daud kada ada niat hianat kada ada cuma sidin merasa hianat kebetulan nang kada dosa seolah-olah rasa dosa ini orang mulia nang kada dosa sidin merasa seolah-olah hianat padahal sidin kada hianat mati diambil bini lalu itulah hikmahnya Nabi Daud menangis berapa tahun sih menangis sampai nih bancar di sini hirang gara-gara banyu mata ayo daripada ketakutanan lawan Allah Ta'ala kalau disiksa oleh Allah Ta'ala datub apa ngaranya diberi Tuhan tobat sampai Tuhan memuji ni'mal abdu innahu awwab di Quran ni'mal abdu innahu awwab di Quran
Sebaik-baik hambaku ya Tuhan tuh Nabi Daud tuh nang harat bana hambaku inya banyak bana batubat lawan diako inya nang kada salah aja merasa salah inya nang kada salah aja beristighfar lawan diako tuh Nabi Daud tuh innahu awwab. Nabi Daud itu paling banyak batubat ya Tuhan lawan aku, dipuji oleh Tuhan. Orang nang banyak takutan lawan Allah Ta'ala dipuji oleh Allah Ta'ala, orang nang kada mau takutan lawan Allah Ta'ala dicela oleh Allah Ta'ala. Jadi kita pangkat di sisi Allah nih bini-bini ke laki-laki kah, pangkat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala itu tergantung banyak sedikitnya takutan lawan Tuhan. Bila kita banyak takutan lawan Allah Ta'ala, tinggi pangkat di sisi Tuhan. Bila kada merasa takutan lawan Allah Ta'ala, rendah pangkat di sisi Tuhan. Itu aja. Bagiringan sifat khauf nang ada di hati, seberapa banyaknya khauf, seberapa takutannya lawan Tuhan. Takutan kalau kada sembahyang, takutan kalau kada tagawe perintah Allah, takutan. Kayaknya kelihatan aja orang takutan lawan Tuhan tuh, ini diperhatiakannya benar nang kalau telanggar hukum-hukum Allah Ta'ala nih. Kan? Ada bibinian nang penakutan benar lawan Tuhan, ada betakun. Ulun ni guru aja nikah lawan abahnya dahulu, sahkah kadakah ayan pajako. Udah nikah anak talo kan kada uja bilainya kada sah ulun asai bener aja nikah pulang bahasa jak lawan siapa lawan abahnya juga aja kalau aja lawan dia kok kada artinya bagus sebinian tuh betakon kalau kada sah takutannya iya nah benar sarwane bahasa sarwane bisa benar kan itu penakutannya bibinian haid tuh yang ngarannya takutan lawan Tuhan bibinian haid ini hari nang katujuh bipai ini hari nang katujuh datang bulan ini kebiasaan bila hari katujuh ini ampeh tapi lantaran ingat takutan melawan Tuhan tumat meriksa ayo mujur inya kalau nih kan nih malam nih amun sampai imbas sembahyang subuh tak pariksa bursiah ampihnya pukul 3 malam tadi haid kaina imbas sembahyang subuh tak pariksa pas kancet mande imbah mande kaina pukul 7 hari siang berarti sasubuh kada sembahyang amun Tuhan murka aja nang sekali kada sembahyang nigin aku diperhitungkan kena oleh Tuhan dipermasalahkan karena oleh Tuhan di akhirat kena berapa aku siksaannya sekali kada sembahyang. Jadi ini malam ini hari nang ke-6 malam ini hari nang ke-7 karena pukul 12 diperiksanya nah, karena pukul 1 pulang disintarinya akhirnya takutan karena kalau guringnya malam tak kayaknya pukul 3 nah pukul 1 nah masih aja pang ada sedikit plek nah apakah kalau plek ini toko tahu juga bercaklah nah masih aja kayaknya pulang di pukul tengah 4 periksanya pulang nah ada di lagi pang nah abah ini kisah orang takutan lawan Tuhan ini kisah orang takutan lawan Tuhan kalau yang takutan lawan abahnya pang kalau ampihnya pukul 3 mandinya siang pukul 7 ampihnya pukul 3 malam mandinya siang pukul 7 disangka belum ampih mandi pukul 7 siang berapa pukul 7 siang mandi kalau kada sembahyang subuh berarti subuhnya kada sembahyang padahal sudah ampih haid bibinian nang takutan nya tunggu ini malam terakhir nih udah waktu haid tumat-tumat diperiksanya tumat-tumat dikontrolnya nah kayak itu tuh ngarannya orang khauf lawan Allah Ta'ala takutan lawan Tuhan
ngalih kalau mencari bibinian nang kayak itu so kontrol ngalih bibinian kecuali dasar orang nang takutan lawan Allah Ta'ala. Amunnya kada takutan cuma marah isok juga ha nyata udahnya isok juga pukul 8 aku mandi napa juga ha. Oh jangan dianggap remeh bibinian siapa tahu pukul 3 tadi ampihnya pukul 3 subuh jangan nak pukul 8 isuk mandinya pukul 3 subuh tujuan mandi padahal lawan abahnya yang ampih haid dento Allahu Akbar hanit orang khauf lawan Tuhan. Orang khauf lawan Allah Ta'ala, takutan lawan Allah Ta'ala, takutan bala kalau kata sembahyang. Itu kalau takutan kalau kata sembahyang. Takutan kalau ini dosa. Takutan kalau ini dosa. Maambil kada sembarang, maambil ampun orang. Ya kah? Nah, itu. Ulun apa ngarannya dahulu bini paguruan meninggal kadanya paguruan ulun meninggal lalu ulun bailang hanya asa kawitan bailang lawan bini sidin nangaran sidin takutan lawan Allah Ta'ala aku nih sidin dipadahi oleh Abah Hikam merujanianya meninggal sidin anak laki bini tuan guru. Jadi sidin nih nangaran dalam hukum kalau laki mati kada boleh bengking ya kalau kada boleh bengking nang begincu-gincu tuh ngarannya dalam kitab fikih itu ngarannya ihdad itu 4 bulan 10 hari. Jadi sini aku berminyak rambut saja kada diberiakan oleh Abah Hikam karena bila aku mati rambut Hikam jangan diminyaki selama 4 bulan 10 hari. Dipikir ada tuh di kitab fikih ihdad ngarannya. Takutan mana sidin. Aku dua nih sidin berminyak rambut kedua nih. Jadi bilanya rahau rambut awan banyu menggusuk. Betulis kaning kedua nih, baginjo kedua nih, bahabang pipi pulang tiak ada. Tapi ini sidin nang laki hidup gin kada bahabang pipi. Antu ngarannya ihdad. Nah itu ngarannya ada beginian kada tahu mbah mati laki hanya sehari laki mati kayak artis langsung ke salon ini samalam mati laki isok langsung ke salon datang pulang ke tuan guru inta mandi mudahan lakas dapat pulang jat tuan guru kamu pada serana mandi padahal dia kok artinya aku mendoakan nih paham kalau beb ini Habib nih Allah ya Karim. Ulun nih apa ngarannya bulan Rajab tadi bilang kada ada istirahat. Jadi nih asa merdeka ulun nih lalu nih asa himong asa merdeka. Asa kadanya tapi banyak lagi jadwalan tadi makalah ulun sampai lawan Habib tadi ka Banjar. Ya Allah beb. Malam hari Sabtu mulai di kandangan kamarian jam 4 mulai di Banjar malam minggu tadi sekitar jam 5:30 sampai di Banjar 1 jam setengah sampai di Banjar kami lawan Habib tapi dikawal oleh polisi lalu lintas ngeok lawan Habib kami barakat Habib nih pang jago Isra Mi'raj kita bipai ya kalau nang burak nih kan menjelanakan burak nih ulun nih diundang orang lawan Habib menerabang akan burak. Jadi jakon nang maundang tuh berpaham-paham supaya burak terabang juga. Lalu dipatual orang ulun mulai di kandangan kami lawan Habib dipatual pakai polisi lalu lintas. Jadi orang macet di Mataraman tuh tahu di macet. Bah jako. Kayak ini apa sekalinya gubernur. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wian supir bilang kada kawa paluh dingin supir. Nah pemairingi patua. Polisi pengawal itu nang ngiok-ngiok itu jalannya ya Allah ya Karim 1 jam parak sedikit kurang sedikit pada 2 jam sampai di Banjar mulai di kandangan macet di Mataraman kada tahu di macet di situ juga polisi juga menghadangi joko orangnya dia tahu
Tuh kayak kisah pas bener pernah Nasruddin kayak Raja Mamanda ulun kayak sangan orang kalau kaharatan nang di Patwa tuh nyata sudah nang lalu disungkai lalu di Mataraman lalu di ngaponi Sungai Pangarun nyata orang menyangka sudah nih paling di bawah nih bubuhan nang bedesi-desi sekalinya apa ada kayak kisah Mamanda wah malam bagi geradapan di sini no Raja Mamanda ya kalau isuknya beisukan menyadap itu jadi ulun ingat bener itu bau julun harat bener nenek tapi ingat karena sehari itu nang harat sudah ya kisah Raja Mamanda teh mau keluar raja ya Allah kira depan di sini karena lampu satarungking cah isuknya jorang limbah satu ke raja ya Allah ya Karim nah tarasakan pulang sedikit ini kan ada Habib Kanasudin ada membawa kenang-kenangan ini Habib ini terkenal di Jawa disambat orang Habib Tasbih Habib Husain nah di sini ada juga sudah orang tahu Habib Tasbih ini kenapa Sidin membawa tasbih nang aneh daripada nang lain gasan syarat diri gasan keselamatan gasan obat tasbih nang dibawa Sidin bila dimasukkan ke banyu banyunya habang tanpa zat pewarna tanpa kasumba tanpa wantik kalau kena diwantik Habib sakojar bubungulan tuh kejadian nang fitnah bener beneran muar bener mendengar itu huak cuma kan jadi di sini jadi Habib banyak sudah bersanad banyak sebenarnya nah cuma yang mana belum kalau hendak kena Habib kena terakhir okay, di akhir acara kena mana belum amunnya hendak amunnya sudah kada apa-apa nang sudah kapulang hendak bersanad kada jadi masalah ini kebetulan Habibnya ada Sidin ulun ada juga meninggal sebuting tasbihnya di rumah tuh ya apa aja itu biar dimasukkan ke banyu habang bah jakune anu bener binanang habis satrop tinggal tambahi gula bener lagi tak lawan sense Allahu Akbar dasar habang terus nah itu bentuk obat ya Habib itu untuk obat jadi nyaman diminum geus obat nah nang basanat tapi kan itu karena Habib menerangkan gitu nggih nah itu karena habis itu basanat tapi yang Habib supaya jangan disalahgunakan nah nya ada pian ulun nya awan Habib ini tahu benar Sidin Bapak Tuhan lawas Sidin nah ini ulun ini kan mempromosikan kada ini apa adanya hati ulun lah kalau sambat guru promosi kada Sidin ini maharnya berapa besar 100.000 on Habib ini tasbihnya tenah maharnya 100.000 kalau kada basanat ujar Habib banyak orang nang menyalahgunakan diambil lawan Habib 100.000 ambil 45 buting karena dijualnya ada sampai 1 juta kalayan ada sampai 1 juta kalayan nah ini nang menyalahgunakan karena diulah bisnis ada Habib kada sekadar nolongi ada orang lain kena diulah orang bisnis lalu kada boleh bila kada basanat kada berberkah menggunakan ujar Habib kan kayak itu Sidin habis sudah dikit lagi nah kemudian kita tak dapat tiada takut akan dia karena inilah firman Allah Subhanahu wa taala innama yakhsyallaha min ibadihil ulama artinya hanya saja takut akan Allah Subhanahu wa taala daripada segala hambaku oleh sekalian orang alim han artinya ujar Tuhan nang takut lawan dia koto hanya ulama berarti bila nya kada alim orangnya kada ma'rifat lawan Allah taala kada mau takutan lawan Tuhan jadi kita merasakan aja apabila kita ini kada ada mengenal lawan Allah taala kada mau takutan lawan Tuhan ayo aja kada apa santai benar kada mau takutan lawan Tuhan
Perintah Tuhan kada tagawe, kada merasa takutan lawan Tuhan. Larangan Tuhan sagawe-gawe, kada merasa takutan lawan Tuhan. Coba kita bagamatan mengenal Allah. Bagamatan kita mengenal siapa sebenarnya Allah Subhanahu wa taala, nang kaya apa sifat-sifat Allah, pasti akan takutan lawan Allah taala. Jadi ujar Tuhan dalam Al-Qur'an, innama yakhsyallaha min ibadihil ulama'u. Ada di Quran tak? Surah nang apa cari jangan di Quran. Hanya saja nang takut lawan Allah itu daripada hamba-hambaku, ujar Tuhan, nang takutan lawan Allah itu hanya orang nang berilmu. Orang nang berilmu aja. Bila kada berilmu kada mau takutan lawan Tuhan. Jadi rasakan aja kita. Kalau kita semakin berilmu, semakin belajar, semakin kita mengerti ilmu ketuhanan, akan semakin takutan lawan Allah taala. Jadi sebaliknya, bila inya kada berilmu, kada takutan lawan Tuhan. Nah, ini kita masuk kepada bulan Sya'ban. Sya'ban kelas ini. Tadi Senayan hidupnya. Senayan, Selasa, Arba, Kamis, Jumaat. Hidup 5 sudah kita nih, hidup 5 hari. Wa an Yahya bin Mu'az annahu qala innahu fi Sya'ban inna fi Sya'bana khamsata ahrufin. Ujar Yahya bin Mu'az, di dalam tulisan Sya'ban itu 5 huruf. Sya'ban 5 huruf. Ya Allah. Shin, Ain, Ba, Alif, Nun. Sya'ban 5 huruf. Ujar Yahya bin Mu'az nih, seorang ulama besar, 5 huruf. Yu'ta bi kulli harfin atiyatun lil mu'minina, diberikan bagi setiap satu huruf itu ada keistimewaan bagi orang-orang yang beriman. Jadi saban hurufan itu ada itu istimewanya. Shin napa, Ain napa, Ba napa, Alif napa, Nun napa, An itu tah kan 5 huruf. Jadi setiap huruf itu ada keistimewaannya. Lalu Sin mengatakan bisyin asyarafu wasyafa'ah. Shin itu keistimewaan yang diberikan oleh Allah, yaitu asyarafu wasyafa'ah, kemuliaan. Syarafu itu kemuliaan, wasyafa'ah dan pertolongan. Jadi orang yang menghormati bulan Sya'ban, orang yang memuliakan bulan Sya'ban akan diberi Allah kemuliaan dan akan diberikan Allah karena syafaat di hari kiamat, pertolongan. Orang yang memuliakan bulan Sya'ban, ini Sya'ban nih masuk sudah bulan Sya'ban. Jadi shinnya itu artinya syarafu wasyafa'ah. Syarafu kemuliaan, syafa'ah pertolongan. Jadi ada berarti semuaan nih orang. Wabil ain bang napa ain? Al izzatu wal karamah. Izzah napa arti izzah? Kemuliaan juga artinya. Izzah itu mulia juga artinya. Karamah napa? Sama kemuliaan juga. Nah, jadi orang memuliakan bulan Sya'ban itu sudah mulia benar orangnya. Dimuliakannya bulan Sya'ban. Wabil ba'i al birru. Ba itu birru. Bir itu apa artinya? Berbuat baik. Orang yang memuliakan bulan Sya'ban, Allah akan berbuat baik lawan inya. Allah akan berbuat baik, dosa diampuni Tuhan, pahala dilipat gandakan oleh Allah Ta'ala. Birru ngarannya. Ba-nya wabil alifi. Kalau alif pang apa arti alif? Ulfah. Ulfah itu sifat lemah lembut Allah Ta'ala. Ulfah itu sifat lemah lembut Allah Ta'ala. Jadi kalau orang memuliakan bulan Sya'ban, orang yang di bulan Sya'ban ini banyak beribadat di bulan Sya'ban, nah, daripada yang lain-lain diibadatinya, diperbanyaknya beribadat di bulan Sya'ban, maka Allah akan bersifat lemah lembut, akan bersifat kasih sayang lawan inya.
bisa rejeki ka ditambah Tuhan lawannya tuh ulpah ngarannya awakah kata garing indah sihat aja indah baca haya aja muha ulpah ngarannya diberi Tuhan. Wabin non yang terakhir adalah nur. Nun itu adalah nur. Jadi Sya'ban itu 5 huruf. Shin itu artinya syafa'ah atau syarafu. Ain itu artinya izzah, kemuliaan. Ba itu artinya birru, berbuat baik. Alif itu artinya ulfah, Allah bersifat lemah lembut kepadanya. Nun itu artinya nur, cahaya. Barang siapa memuliakan di bulan Sya'ban akan diberi Allah nur di hatinya, akan diberi Allah terang hatinya asal muliakan bulan Sya'ban. Nah itu ini sadang sudah bersiap-siap kita di bulan Sya'ban. Parak sudah kainan nisfu Sya'ban, kita tinggal beberapa hari lagi nisfu Sya'ban, sadang sudah bersiap-siap. Puasaan parak sudah, puasaan tadarus kalau masih Al-Quran. Nah tadarus itu sadang ya mulai wawai ini dibagusakan dahulu bacaan nang panjang akan nang handap pakan. Jangan kekayan itu aja kalawan tahun indah panjang aja bau umuran setahun itu maka miknya nih sasain hangkoy kan nih tahun nih ujar panitia kita tambah lagi miknya kita tambah power ujar panitia soalnya kita tahun dahulu kada tapi nyareng tahun ini kita nyaringi amun nyandu miknya dinya nyaringi itu orangnya dibagusi membaca juga jangan beri maras orang kada taguringan tuh bukan karena orang mengaji di masjid kada bukan karena aku kada taguringan menang orang mengaji di masjid bukan itu kada taguringan tuh mendengar nang saraba panjang sakit parut di rumah mendengarkan ulaika ala hudam min rabbihim hoyo udah di rumah muar bana udah saraba panjang inya mah ulah saraba panjang tuh inya sambil memikirkan lancar kada malah ulaika ala hudam min rabbih malaikat aja bingung terus harian sama lama nih tahu boleh sahajus sadang sudah nih sadang cari paguruan nih guru nih pacangan no guru nih pacangan nih pacang batadarusan kena malam Ramadan nih sambil ulun anak mau bagusakan nih ini nang jangan kakain nang kain itu aja tiap tahun kain itu aja tiap tahun panjang antita bisa juga dipali-palingnya nang panjang dihandapakannya nang handap dipanjangakannya ada juga nih tuh belum kada nyaman didengar iya nang kada mau taguringan orang di rumah bukan kada mau taguringan tuh karena mendengar orang mengaji kada amun mengaji amun nyaman bagus iya wala ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat terus inya mengaji ujar orang di rumah alah hanyut mendengar kan lewas kada sahur nyaman galak coba menang kayak tadi asaringkutan awak mendengar ini kada mau ada kadalah kok ini bagus bila disambat tidak itu kalau benar tak pikir nih anak mak belajar nih mau kada ada itu kalau jadi itu nang pacang nang bamek tuh bagus saja nang bamek tuh bagus saja syiar
Jadi kenapa jarano tadarusan bamek bolehkah di masjid bamek? Bagus saja untuk melaksanakan syiar. Ayo bamek, hati dijaga, jangan ria, hati dijaga, jangan sombong. Bagus saja untuk menyamarakan syiar bulan Ramadan. Ayo aja bamek kada bapak. Nya kada landong juga hampihnya paling-paling jam 10 hampihan sudah. Kada batahanang mengganggu orang guring juga, mentah ganggu sadang juga, kada mengganggu juga. Cuma ya tadi, bila inya bamek. Nah, bagus-bagus. Inya suara kada kawa dibabaiki. Kada kawa kita men suara kayak di ulun nih sudah kakak ini pang suara kada kawa dibabaiki lagi. Cuma kalau bacaan masih kawa dibaiki. Bacaan kawa dibaiki. Bacaan kawa dilajarakan. Amun suara lakon ulun nih kawalah suara ulun sekira kayak Hadi Sarwani bagus kawalah kada kawa. Amun Hadi Sarwani ini dasar bujur luar biasa. Kalau mendengar tuh karujutan tuh Bang Pian. Nah apa kalau karujutan nggak datang? Nah jadi ingat situ aja ulun bapasan lawan kita barataan nih karena kita insya Allah malam Jumat akan datang karena kita membicarakan masalah nisfu Sa'ban. Tadi artinya bulan Sa'ban itu bulan yang mulia, bahkan dikatakan ada mengatakan bulan Rajab itu bulannya Rasulullah, bulannya Allah, Sa'ban itu bulannya Rasulullah, Ramadan bulannya umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah kira-kira cukup sampai di sini. Ini karena Habib akan menerangkan. Nah sudah ada nah ulun apa ngarannya ini demonstrasi sudah Habib tadi. Nah ya kalau habang kayak satu pula. Nah tasbih sudah dimasukkan oleh Habib. Ini supaya jangan ragu-ragu pian. Ini ulun nih awan Habib nih pian ada kisahnya mulai udah berapa tahun mulai beliau bujangan sampai beliau anak. Kada sembatakan dulu banyak berapa beb? Nah di sini nyembatakan sampai anak 4 mulai bujangan di sini sampai anak 4 ulun 4 juga anak ulun. Di mana aja seikongnya? Kada nakon padakan. Nah, bujur ulun 4 anak. Bini ulun tuh 4 anak. Maka 3 jar. Di mana seikongnya? Aku kada mendahkan. Ini terbuka aja. Ini supaya ini sampai Habib Husin ini sidin di tiga orang Habib Husin tasbih karena spesialis sidin ini tiga orang Habib Husin tasbih sidin nih. Nah jadi spesialis tasbih ini supaya pian jangan ragu-ragu. Artinya jika kamu kayak terjun ke lapangan nih, amun inya mati ulun badahulu mati, maka ulun minum badahulu. Nah ya kalau beb ulun minum biar panas bipa ada pak ulun luyuh gara-gara pian ulun rela. Allahu Akbar ini rame benar hari ini. Ngaran cinta lawan Habib nih biar luyuh tapi karena Habib rela luyuh asa jangan di neraka kada luyuh. Amin bismillahirrahmanirrahim. Nah dasar nyaman manisnya kada bergula payah juga lagi sarwane ini menyuruh dia aku berdusta. Amun aku pada manis berdusta ngarannya aku. Nah ulun sudah minum 3 kali hirupan artinya apa ulun badahulu minum. Nah mudah-mudahan kita sihatan barataan amin ya Allah ya rabbal alamin. Nah cukup sampai di sini. Ulun minta maaf, minta ridha lawan pian barataan, minta halal. Untuk selanjutnya silahkan apa yang disampaikan oleh Habib selanjutnya karena Habib membacakan doa terakhir. Sekian terima kasih. Sebelum ulun menjelaskan tasbih mungkin ada yang belum tahu. Baik kita sama-sama tampulu hanyar imbah hol abah kurus kumpul ulun ngarang kesidah gasan kita berataan ya ini bila hendak pian bagiakan imbah Habib baca kena diumpati bimbayan lah imbah Habib baca kena umpati La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Syekh Muhammad Zaini Waliullah
Muhammadur Rasulullah. Syekh Muhammad Zaini Waliullah. Bismillah itu mulai di kalam, nama Allah Khaliqul Alam. Mintalah ampun siang dan malam, supaya selamat iman dan Islam. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Syekh Muhammad Zaini Waliullah. Siapalah hidup berjalan dosa, jikalau mati dia tersiksa. Api neraka terus menyala untuk menyiksa orang yang salah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Syekh Muhammad Zaini Waliullah. Siapalah hidup pastilah mati, di dalam kubur tinggal sendiri. Tinggalkan anak, suami dan istri, amal yang soleh menjadi ganti. La ilaha illallah, siapalah hidup salawat dan zikir, jikalau mati Nabi kan hadir. Malaikat di langit ikut menggiring jenazah manusia mukmin. La ilaha illallah, suami dan istri sama taatnya di padang mahsyar bersama nabinya. Telaga Kausar untuk minumnya, masuk di surga bersama-sama. La ilaha illallah, amin. Sebelum berdoa, Habib jelaskan tasbih ini untuk syarat diri. Maksudnya untuk syarat diri bagi yang bersanat yang bisa make. Jadi seandainya tasbihnya dicuntan lawan orang atau tasbihnya diberiakan lawan orang, orang cuma kawa minum warak, tapi dia ada manfaatnya bila orang kada bersanat, kada berijazah. Nah, jadi siapa nang hendak bersanat, ya, kena imbah tuntung acara, siapa ngarannya, siapa bin siapa, siapa binti siapa. Ini gasan segala macam penyakit.
Maksudnya penyakitnya apa? Penyakit rohani atau penyakit jasmani sama aja. Cara memakainya sebelum memakai kirim Fatihah buat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kayak apa caranya? Ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Al-Fatihah. Imbah itu ditiupakan di bajunya tadi. Apa hajat pian? Pian minta sama Allah, ya Allah ya Rabb, mudah-mudahan ulun disembuhkan penyakitnya orang macam-macam, alhamdulillah disembuhkan lawan Allah. Nah, tapi dari Guru Habib sudah menjelaskan, tolong siapa yang hendak bersanat ditulis namanya siapa bin siapa, siapa binti siapa. Terus jangan cuma banyunya aja diminum, tapi kada dipakai berzikir. Ini makanya diolah lawan guru ulun jadi tasbih supaya gasan kita berzikir juga. Karena yang menyembuhkan kita Allah, lain tasbihnya, tapi Allah yang menyembuhkan. Jadi jangan sampai kita lupa kepada Allah. Nah, nanti siapa yang hendak bersanat, yang hendak ijazah kena ditulis di kertas apa, nanti ada yang nulis siapa bin siapa, siapa binti siapa. Ya, ini maharnya kayak yang tadi dijelaskan 100.000 rupiah. Ya. Nah, doa langsung. Amin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan taghfiru biha dunub wa tuslihu bihal qulub wa tantaliku bihal usub wa talilu bihas su'ub wa ala alihi wa sahbihi wa man ilaihi mansub. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jazat wa ziyadatan fil ilm wa barakatan fil rizq wa taubatan qabla al maut wa rahmatan indal maut wa ma'firatan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut wa najata minan nar wal afwa indal hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbi firli ya Rabb, Rabbi firli ya Rabb, Rabbi firli ya Rabb, Rabbi firli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Bisirrul Fatihah.